Ha bihaun, yari kami nanglawag. Tawakan mami kami canvas. Amu in paghinangan ta painting. Grabe, sobra in parat sin suga. Yaun yadtu in next i-paint ta. Amu in Masjid Tulay. Insha Allah, umamung. So, yari na kami ha lawm sin pamimihan canvas. Yari pala in pagpaintan ta, dakula', big size. Yari pala in small size sin canvas, labi kanuman pilak. Mas yari isab in next, medium in pagdrawingan ta sin kaibanan painting ta. Labi kawaluan. Hadi ta i-paint in Masjid Tulay, ha dakula' canvas. Yari pala in iban ku, mangud ku. Na, yari in alga' niya, 115. Di' na kitaniyu magpalugay, sung na i-painting natu' na. Let's go! So, bihaun, yari na muna. Na-drawing in Masjid Tulay. Way na muna napakita' kaniyu bat masigpit mag-drawing isa-isa. Di' kaw kaya mag-drawing, manga aku nagbi-video. Pabiyaan kuwan pag-drawing, pag-paint amu ini, way na muna piyaragbus tuud. Buta na muna paint. Grabe, manga manuk ini, makailu, di' na kita karungugan. Basta biya' tu, background lang in kiwan namu', biya' singuran namu', singuran namu' la jabar si. Ay, basta kamu na in manga tumusga, manga rangan. So yan, alhamdulillah, talus na. Follow and share, manga rangan. Kamu na in manga tumusga sin background. Malingkat katu' ha bukun.